Hai guys, sekarang aku mau ke Mbak yang kata jualan nenek mie goreng. Oh, ke sana ya, sekarang kita ke Assalamualaikum. Beli apa Mbak? Aku membeli mie kari ayam sama ini ya Mbak, sama ayam. Maaf, ayamnya kosong. Udah nggak apa-apa Mbak. Aku mie kari aja ya Mbak. Oke. Saya bikinin dulu ya. Mbak, oke Mbak. Saya tunggu di sini ya Mbak. Iya. Nanti dulu ya Mbak, aku masuk dulu. Oke. Sebenarnya. Oke, segini aja videonya. Aku udah pulang. Assalamualaikum. Jangan lupa like, subscribe ya. Kau lagi nonton YouTube di TV. Dadah. Jangan lupa like, komen, subscribe juga ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.